Focs ki Maming Pallakpa Laibak Thibani HAINA Federation of Civil Society Focs ki MAIKEIDAGI PHONGDORAKLI Focs ki Secretary Information and Public Relations Focs Neris Mangana Khujek Biduna Thadorokpa Cherol Amada Ngarang Lamda Masiki Tongan ba local TV channel Singamadi Ngasi Imphal the Phongba Pauche Kharada Working Committee of Dikuki Civil Society Organization WCKCSO Kauba Luf Amana Hauzik Naga Foothills Coordination Committee FNCC na Chinkuki Jo Singi Mathakta Thingba Thamduna Chathariba Bandh Federation of Civil Society Organization Focs Manipur gi Luchingba TH Maniharna Insinduna Chathabani Haiba Pawasi Yumfam Yaudabani Mari Makong Samnadaba Aranba Wafam Amani Lunina FNCC na Chathariba Bandh Asiga Focs Manipur gai Karigumba Hiram Amatada Mari Leinana WCKCSO na PHONGDORAKLI wafam asidi makoina tauriba aranba thavaksing losinaba honabada Focs ki President Famdagi haukiba tha mari gi mamangda term loiduna amadi masana resignation pi sinduna pothakraba luchingba amada maral season bagi thawang asi taraina lowi Aranba narrative sagatuna amadi aranba history semduna lamda masida makoigi khongda fam semneba honabagi thawong miyamna khangi Naga Foothills Coordination Committee FNCC na changsiliba ban asiga mari lenana media da thamkiba wafam miyamna khangnaraba wafam amani Nagagi lam fautuna German Road alias Tiger Road semba yaroi lambi asi illegal drugs sing putok pusin tawbada sizinaba route amani suspension of operations su signatory Kuki militant singi kader listing ama henbagi camp ama naga tabal lamda sagat naba thorang toribasi yaroi amadi nagagi lamda manipuri loan ngang daba illegal Myanmari sing kun tasilapa yaroi nauna kun maming thonba yaroi haibana chingba demand sing tawduna jangsin bani haibasi media gi khutang dagi miyam pomna makna khangnaraba wafamni adubo mari suklai leina daba wafam amada Focs gi maming season narakpagi thawang asi hanadagi hainarakpa makhoi gi semjin sajin bagi hainabi adu Uthorakpani HAINA Federation of Civil Society Organization Focs Manipur na lawi HAINA Cherol asina makatari